Muta'ammidan faqad kafara jiharan. Terang-terangan seseorang jadi kafir apabila dia sengaja meninggalkan sembahyang. Nyan ét ileumèe ureueng nyan. Ureueng sengaja tinggai sembahyang ka jeuet keu kafé. Ureueng ka jeuet keu kafé meunyoe geutamong Islam lom geupeuampôn desya ubé nyang ka na dikeue. Peue pasai ka lom. Malon tanyong bak droeneuh nyang jak beuet malam nyoe, na beuseudia droeneuh jeuet keu kafé watèe ka neutinggai seumayang? Ha, peue cit mah. Jadi meunyoe peureulèe bupre tinggai seumayang, na ileumèe bak lôn ka hana ka ureueng nyan mantong jeuet keu. Neukafé lé. Kafé deungon tinggai seumayang. Tapi ini bukan dalam mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i geutakwi hadis nyan. Bak jeuet keu kafé meunyoe sengaja tinggai seumayang beserta iktikeuet até hana wajéb. Man ureueng geutanyoe adak duek meuék jahé watèe tatanyong, pakon hana neuseumayang? Teungoh muda kupeuék layang laju kheun teungoh na angén. Teungoh watèe ka tuha kuseumayang, seumayang nyan kiban hana wajéb? Wajéb, ma hana ék kupeubuet inoe kheun na. Bak Syafi'i nyan hana kafé lom. Tapi dalam mazhab nyang laén, kafir. Jadi, ureueng peugah hana wajéb tinggai seumayang karena ureueng peugah hana wajéb qadha seumayang secara tinggai secara sengaja karena dia sudah jadi kafir. Ayat kafir bunoe geuhu di keunoe. "Qul lil ladzina kafaru iyyantahu yughfar lahum ma qad salaf." Pat salah. Ayat keu kafé geuhum keu ureueng nyang beriman. Ureueng nyang seumayang, tinggai seumayang sengaja hana jipeugah-peugah lé awaknyan jeuet keu kafé, sabab meunyoe ka tapeugah jeuet keu kafé, ngon ureueng inong han jeuet éh lé. Cukup le risiko kan. Peunikah aneuk pih han jeuet, ka tanyoe kafé, kiban taneuk nikah aneuk Islam ayah kafé. Cuma di dalam kaedah usul fiqh atau sebagai pedoman para mujtahid untuk istinbat hukum daripada ayat dan hadis, na saboh teuk cara, yaitu kias. Kias nyan diperlukan karena di saat hana sareh dalam hadis, hana jelas dalam ayat, perlu kepada geucok perbandingan. Barokon sabe lôn boh contoh antara boh panah ngon boh ceumpeudak. Memang contoh hana jeuet lôn laén, ka keujeuet nyan cit. Lam ayat boh panah na huköm jeuet pajoh. Boh ceumpeudak hana. Nyoe keuhinoe meunan para mujtahid geuperbandingkan. Rasa hampir sama, bentuk hampir sama, maka huköm nyang na bak boh, peue bunoe? Boh panah boleh pajoh menurut Imam Syafi'i atau na lam ayat atau lam hadis, geuba teuk boh ceumpeudak nyoe geusamakan huköm. Itulah kias. Dalih cit teutap ayat atau hadis nyang na bak maqis alaih. Ayat atau hadis nyang na bak jeuet pajoh boh panah itu sebagai dalil untuk pajoh boh ceumpeudak. Jinoe secara logika. Dalam satu hadis, "Man nasiya, man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idza dzakaraha." Barang siapa tertidur hingga lewat waktu salat, dari zuhur sampai asar baru terjaga. Au nasiyaha, tuwoe. Biasa tuwoe kaum ibu nyan bak uroe pesta, preh jamé, ka geusok pakaian adat nyoe jih nyan, hanjeuet lheueh-lheueh nyan. Hanjeuet keunoe ie, hanjeuet sapeue. Laloe keudroe bak peutimang jamé, thèe-thèe ka ibang asar. Atau cit mugreb baru geuthèe, waboh seumayang hana. Leuhô tan asa, asa pih tan. "Falyusalliha idza dzakaraha." Perintah Nabi kepada orang yang tertidur atau terlupa tidak salat, salatlah di saat dia telah teringat. Ureueng teungeut ka jaga seumayang. Ureueng tuwoe ka teuingat seumayang. Secara logika, mungkinkah nyang teungeut tuwoe geuyue seumayang watèe teuingat nyang sengaja geupeupré? Ya mungkin. Ureueng peuka-peuka tinggai seumayang pré, nyang teungeut dan tuwoe payah qadha. Ci neugeusuk ulèe siat. Peue göt ulèe nyoe mantong, peue ulèe nyan ka saban ngon ulèe ramiyup. Han jitem. Masa nyang tuwoe geuyue qadha nyang sengaja hana? Nyan ka kon agama lé. Berarti kan lebih mudah sengaja tinggal daripada lupa. Meuhana ada ureueng seumayang lé. Mangat teutinggai ju mantong secara sengaja, qadha pun hana payah. Jadi pré seumayang, jeuet meunan agama, na agama lom. Hana lé. Maka hinoe keuh para mujtahid geupeuduek kias aulawi. Lebih aula, lebih utama payah qadha ureueng tinggai secara sengaja daripada ureueng teungeut dan tuwoe nyang na dalam hadis. Mungkin saja ureueng nyang peugah hana wajéb qadha, han geutueng kias, sabab nyan peumikiran daripada para ulama, karena hana dalam ayat dan hadis. Nyang na bunoe keu ureuëng teungeut dan ureuëng tuwoe. Mungken Nabi hana bangai gohlom. Meunyoe ka tapeugah ureuëng teungeut dan ureuëng tuwoe, tapeugah lom ureuëng sengaja payah qadha cit, nyan sang hana gét narit. Nyoe kan? Mesti lheueh peugah nyoe soe-soe nyang tuwoe seumayang qadha, soe-soe nyang teungeut seumayang qadha, soe-soe nyang sengaja qadha, peugah lom. Hana payah peugah lé. Bisa dipahami secara lebih utama, lebih aula. Ya, kan kamoe hidayah. Ka habéh. Baik, terima kasih.